Bula. Bula. Ui. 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 Wa. Wai. Subhanallah. Wa ya ya nyelma. Bwebe. Bwebe. Ma ti maa kurigili bahina. Salman bala. Salman bala. Salman bala. Allahu akbar. Nati nati wahala na. Insha Allah. Zanu na. Eh dide dide mama. Zan kan wa. Salman. Fo kan yɛla. Wumma sanda. Wumma Zan yan kan wa. Wumma fo ka wum. Bi ko ko ma na. Yin zan ma ma laje. Eh wai abala sa ku yɛlɛ. Na wa su kula so. N na aku to yɛlɛ. Nugula. Waya. Aku yɛlɛ. Aku to yɛlɛ. Aku to yɛlɛ. Aku to yɛlɛ. Aku yɛlɛ. Hey! Abala sa hey yiri. Hey! Shege nya. Ya wuzu shege nya. Shege nya. Shege nya. Ya wuzu shege. Ko na shege. Ya wuzu ye ya mi. Bwana. Ya we ka agbar me. San san. Awa biya. Suyin biya. Ndela sa wula. Naba. Wula. Wula ala ke yi pun ko bina. Tun kun tun kun sima na bon. Ba we ba. Wula bala. An bale. Salman bala. Eh? Salma. Salman bala. Salma. Ni ba mu suyi ne. Ka Salma. Dan nolin ku fara. Eh Salman bala. Salman nolin bala. Wai wai. Salman bala. Suyi ne. Duk kon pal dugma. Duma ma man ba dan ba. Dunun bala. Dunun bala. Nyama wa. Eh? Tini yi fara ne. To. Kurma wara. To. Ti yi wahala ne. Ndela sa. Eh. Dan muna ta ta san ban kira on foble. To. Zantama. Lafiya, lafiya. Lafiya ko lafiya, lafiya ka je. Yin ku lafiya, da yo, lafiya. Afara san. Gafara. Wai. Wai. Wula. Eh. Na, na. Wai. Na. Ne tɛ so sun. Na. Aw bɛ. Eh. N so min sa ka. Ayi ka Bo. Ala ye bɔ ne bu. O. Ŋɔya. I pan sɔgɔma de zuɣu biɛɣu maa o ko in kpɛla dinni maa. Ah, ŋɔya. Yim yili ŋɔ. Wai. Ya yim yili ŋɔ. A fana san di cɛ ka misɛn tugu min mina ye tɔgɔ. Bubu ma. Du bu yima yima. Kɛmɛ yi yili ŋɔ, n bɔra yili ŋɔ. A fana san. Ah. Di cɛ ka mina zabe. Ka denbo ka zabiri ye tɔgɔ ye. Yima yima. A ye yi wula a a fana yima. Kɛmɛ ɲama kɛmɛ a fana kɛmɛ kɛmɛ ayi ŋɔ. Marama ye ye o. Ɲama n ko yi wa ayi. Na n ko a a bɛ numa. Kɛmɛ kɛmɛ. Ah. Wa cɛn dama ni tiɲɛ bolo. Wa kɛmɛ. Wai. N niŋ ma. Buni ŋɔ yi di kpe sandani ni naan ti buni ŋɔ ti naan pirigili ti taba karimba ka a zaŋ chaŋ ti niŋ a pusuɣu niŋ maa ni maa naa ti di ka di ŋmani bo yaɣa ŋmani liɣiri. Munira. Amala lafi. Wula bɛ sani. Yaa mali alaafee. Ban din kuri ŋɔ kuli yi puuni na. Kom tooi tima ka nyu. Ka a bi garigi ma ka kuli beni tum lala tuma. Ka daa ni tum tuun shɛli maa dini n-gari ma. A ni tum tuun shɛli maa dini n-gari ba ni. Bɛ sani. Dib suɣu. Dini n-gari ma. Yɛn jaali balaayi. Paɣili balaayi ka yɛn zaŋ niŋ a. N ku nyɛla n baɣa baɣa baɣa. Ka baɣa baɣa. Takahi dirifu sunsun ŋubiri fu n nyɛla n baɣa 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 n wum binshaɣu din niŋ puu maa ni maa n bɛ sanda Naawuni zuɣu n poya ka bi labisi ka a yi bi chaŋ ti chɛ ka salima ŋɔ kpɛna dundɔŋ ŋɔ ni naa n gaafira a kulahi a naŋgbuni ŋɔ kulahi to bindirigu takahi dirifu n nya sunsun ŋubiri fu a sani o malila laɣiri kɔra ka nyini bo tarata maa ka yo Doo, ka n tom niŋ bindirigu gubigubigubi n-ʒini a ti ti nya. Oo, ka aliheri ti niŋ di ni. Takahi dirifu, wai m-be sanda a suhu ŋɔ di kpiya ti yaɣi. A suhu ŋɔ kpiya, Naawuni zuɣu niri bɔɣi a suhu ŋɔ zunzuli ka di puuni. Takahi dirifu n-nya ka a chɛ ariziki gbaliŋ ŋɔ ti o, ka o zaŋ kuli o yiŋa ni bɛ ti kum ka wali ka ti nyihi ʒi yili ŋɔ. O ku kɔɣi n-nyɛ li zuɣu ŋuni n-kɔrili maa ŋuni n-kɔrili bɛ sanda a bi baŋ a ni yɛn niŋ shɛm ka salima ŋɔ yi kpe dundɔŋ ŋɔ ni na yini ŋɔ bi lahi mɔri saɣim ka ŋmaagi a ŋmani a naŋgbuni ŋɔ di chɛbisi bindirigu kam maa ni takahi diri fo Kaman lee bahiri mɔri maa bee nyini? Ti zaa m-bahira a yi bahi ka n chɛli zali ka bi duɣi a ni di O a niŋ laa ka kana ni bi ti n ti bɔhi saɣikarigi yaa ni n yo pali kuriga hmm ka o kpuɣi la n di pahi biɛrim maa zuɣu n be sanda n be sanda. Di saɣiya yim di yɛla ni. N waya dib suɣulo. Yim di yɛla ni. Dib suɣulo a ku tooi a ku tooi chaŋ ti zabi salima maa N zuɣu yɛla mi ka yaa di yaa kpɛna yim dundɔŋ di ŋɔ yɛla ni. ni. A nya a niŋdi maa yaa tɔbili ka a yɛn bɔbi bahi ya ŋɔ maa tɔb man mi bi yɛn chɛli m bi yɛn chɛli Wumma. m mi ni bi yɛn chɛli maa a yuli n yɛn a yuli Salima n yɛn. sani ka n yɛra salima lamina lamina eh lamina bɛ sanda n suhuri a mi so maa duma Naawuni zuɣu a nyɛ takahi dirifu ka ku tooi chaɣ n ku tooi chaŋ ti zab salima maa zuɣu ka di kpe dundɔŋ ŋɔ ni ni daa dabili m mo n suhi ma ni. Di saha a nya a ni yɛli yɛtɔɣ shɛm maa man gba n hankali di bi kana lala amaa a ni yɛli shɛm ŋɔ maa man gba nyɛ soli maa ni doli shɛm di zuɣu Naawuni gaafara zuŋɔ m mi ni yɛn niŋ kam deeli ni niŋ deeli. Salim duɣu bi luna ka naŋgban kpeeni yiɣisi. Salim duɣu. Hawa, Naam. ne ne ya kana ti nyɛ maa Eh. zuɣu suŋ ŋuna To, Naawuni ti ti zuɣu suŋ lala n-nyɛli. Ehe. Di zuɣu anfaani bini ŋɔ di tuya ni sokam nyɛli ka shihili Lala ka di n-nyɛli. daanfaani kpe o. Ehe. Wa, wa, wa. Di yɛltɔɣa n-ʒiri gindi maa. Di zuɣu Eh. eh, suhuyimdaa. Suhuyini! Suhuyini baani! Naam. Naa yina. Kamina. To. Suhuyini. A di nyɛli bɛ o man kpiŋ maŋa. A bala sa maa ba. Bɔba. Nugula. Zambuli maa na. Bumbo. An ma jiri. Naawuni zuɣu Zambuli na. Pɔn hey zambuli maa na. Zamba ba jiri. Hey. Pɔn na hey. Zambuli maa na. An ma jiri. Pɔn na. N ba ni n bi nyɛli. Zambuli maa na. Sɔli. Suyi ba. Suyi. Zambuli maa na. Zambuli na. Sanyɛli na. Mani ba ka kpi zuɣu. Mini sanyɛli na. Sanyɛli na. Suyi yo. Yo. Hey. Afana sam, afana sam pan suru, afana sam naawuni, afana sam zom naawuni, zom naawuni, zom naawuni, afana zom naawuni, zom naawuni, afana sam, zom naawuni, zom naawuni, zom naawuni, afana sam, zom naawuni, zom naawuni, afana sam, zom naawuni, pan suru, afana sam. Pan suru, pan suru, afana sam, zom naawuni, zom naawuni. Pansolo. Pansolo, pansolo, basanda. Basanda, zom now. Zom now. Msura pansolo. Zom now. Pansolo, pansolo. Pansolo. A nyɛ ŋɔ maa biɛri bala n yɛn yɛla mi yaa Pansolo. Tubili wa yi bi yi polo. Naawuni zuɣu a bi kpi ma ni kpi. Di mi ku yi polo. N suhira. A bi ʒiri ka gbari. A suhira, n suhira. A mali la pɔɣu kɔra. A mali la pɔɣu kɔra. Suro, suro, ba. A mali la pɔɣu kɔra. Ba suhiro, ba suhiro. A nya, a nya mina n bala. N chɛma. Sheji. Tun wa. N kogu. Ka yi gbari. Kabili. N ne nyɛ ka yi nura taba. Ka yi wa. Kiringa. A nya. Mina n bala nyɔ. A bi kpi ma ni kpi. Masanda gafara. A me jira lan kanu. A ba sanda ŋɔ gafara. N bɔhi ma. Eh, bɔ a bɔri yili ŋɔ. Ai. Chɛma, chɛma. Nyɛma. Chɛma. Chɛma. Niŋ lala bini. Chɛma. Zom Naawuni paɣa. A bi chaŋ ni fiɛba bini ŋɔ ka a dablim chi. A bi chaŋ ni fiɛba saɣafuli ŋɔ n ku a dablim. A mi daliri shɛli din tam a, a wumla binshɛɣu din tam. Bɔ a bɔri yili ŋɔ. Munafiki zamba la kurili ti ŋmara. N ku niŋ ti zamba shɛli zamba nɛma shɛli a ni niŋ ti ŋɔ Naawuni yɛn bɔh a ti ti. Nyama ni kari. Wula ka a daa gbaag o ka bɛ zaŋ salima maa n-sɔŋ kuli bɛ yiŋa? A daliri din nyɛla dini? Yim yili ŋɔ yima domi salima maa bɛ bi doli paana yili ŋɔ di naan niŋ ti binshɛɣu. Munafiki la n-nyɛ a ʒiya ŋɔ a amaana diri n-nyɛ a. Yima Amaana diri nya Naawuni bɔha kpe yɔɣu ŋɔ. N duma la Naawuni bɔha o yɔ a sambiɛɣu. O suhu n daŋ yi. Bɔ ka a bɔri yili. Nyama salima. Bɔ a bɔri yili ŋɔ. Nyama. Bɔ ka a bɔri yili ŋɔ. Bɔ ka a bɔri yili ŋɔ. Wumma wumma. Bɔ ka a bɔra. Ya zom da. Wumma bɔri binshɛɣu. A a. A nyɛ ko to jolo jolo ku jolo tima. A tu tu shɛli ŋɔ tuma bala ka. Chaŋ dɔsa binshɛɣu ni tahi na basa. Bɔ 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 le ta. Mina ya a nyɛ ya. Ka fa na sam. La ilaha. Di chɛ ka di niŋ yɛtɔɣa. Ko bɔ ka ku chaɣa Di chɛ ka yɔɣu niŋ gubim. Yiri gbaabu ko zaŋ salima salima maa. Salima maa tu. Ko zaŋ li vaagu hali di zuŋɔ hali yina yili ŋɔ. Nyama. Ko ya yɛtɔ a a ʒiri kuli niŋ shɛm ŋɔ ka ti ka la yili ŋɔ. Bɔ a lo. O ni fɔŋ bi vuuna yili ŋɔ. Ka ku. Man gomi a nyɛ salima yaa pa binshɛɣu din nyɛ bimbila yɛtɔɣa n nyɛli. Salima pala binshɛɣu din nyɛ bimbila bee dindima dindima yɛtɔɣa. Ninsala yi nyɛ salima yi zaɣ bɔbili, yi bi maai yi maŋa yi zaa ti kpirimi. Di zuɣu ka n daa bɔri ni m maagi m maŋa n-gbaag a gbubi ka o zaŋ salima maa paana yiŋa, ka ti chaŋ ti baŋ ti ni yɛn niŋ salima maa shɛm. Din daa chɛ ka man gbaag o bala. Amaa di pala n daa gbaag o salima maa n-gbaag a ni o zaŋ salima maa kuna ka di nyɛla m bɔri ni n di li m min a ko. Di zuɣu ti chaŋ ŋun sani yaa nti deei salima maa m-baŋ ti ni yɛn pirigi li shɛm n-di ti bini. Pirigi li, ŋun na yɛli yɛtɔɣa yoli shɛm. N pirigili wula a nuu bela di ni a liɣiri ka daa zaŋ kokoli maa a liɣiri a nyɛ munafiki ka yoon la tɔɣisira ka ti chaŋ ti pirigili a mila a mila ni niŋ shɛm nyɛ liɣiri maa a daa mi liɣiri maa ni N daa bi mi. Ŋun daa yi zaŋ eh, ŋun daa zaŋ a chaŋ ti wuhi a pa na sam. Ka zaŋ a ti wuhi a pa na sam a liɣiri ka ti zaŋ. Ka a daa pun mila nimaani to baŋ mi di sababi yila maŋ o sani. Di zuɣu di yɛn ni Ka daa ti zuɣu ka a gbaag o ka o a daa gbaag o ka o zaŋ N baag. yɛli mi salima nyɛla alizin bini. Nyini yi niŋ a di daa lee ka ti zaa jiri di tooni ka di ku yino bee ka di kpɛhi yino yi yɛri bee ka di chɛ ka yino Amaa a yi daa chɛ o ka n deei na ti sɔŋ pa dini bala maa. Man daa yi Di zuɣu yihi maa nuu ti. Kulima. Di nyɛla a yɛn yɛli Man ni ku tooi ka salima maa ni. A ni ku tooi Man ni zaŋ a chaŋ ba a a Ka zuɣu ʒiri ka a ŋmari ba. M pɔri a jɛmna mini a ni ti tab dansi yili ŋɔ. A nuu ka salima maa ni. Salima maa. Cham yi chama a nuu ka di ni chama Ŋuni? yili daa yi niŋla bini a mali la yili. Kulima. Di no a mali la yili shɛli. No di pa yi di nyɛ a mali la yili shɛli. A mali la yili shɛli. Suma a subu. No suma a subu sum ka di ba. N ka n ka. Sum ya yi subu. N yɛ suwa. A'a. N bɛ. Mɔhimi ŋɔ ni. Ana baŋ binshɛɣu ni chɛ a yili ŋɔ. Chama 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 yi. O ni chɛ ka fila. Din nyɛ a yili ŋɔ. Ka ba ka yi ni ku pa yi. Bɛ fali ŋɔ a shiri ku ku niriba suli ŋɔ ka ti lahi ʒe yɛrili ka zo ni bɛ fi o bɔɣu maa dindin Doo ŋun nini chɛ ka kpa kpa chɛŋgila ŋɔ. Solo gba bɛ fali ŋɔ. Salim duɣu bili luna ka naŋgban kpeeni yiɣisi Salim duɣu bili luna ka naŋgban kpeeni tarigi M ba sanda ni ŋuni n-su o salim duɣu Wai a ba zɔri ka pili zipiligu ŋɔ. Gafara n yɛ bɔra. Na di so. To. Na. Di bela. Di. Dagban kpam min ŋahiri ba maa ni sani bela. O sani bi din bi bela. Alaafee ka di kam kamaana. To. Tayiɣ n zuma. Tayiɣ zuma. Bi tayiɣ ku zuma. To tayiɣ maa mini zuma maa. N ka ni yɛn niŋ shɛm deei lala bini maa. Dama tayiɣi yi gara yaa ka zu m-kpuɣi a bini. Wula ka a yɛn niŋ? Shia bɔla ŋun garo yaa. Ŋun garo yaa. Shia Di zuɣu ka n zaŋ a ni ti pahi. Deei afa ni Asam. Haba. Afa ni Asam a ka liɣiri kɔra. To. To mani m mali liɣiri. Haba. Ka a fabili a ni ka liɣiri shɛm. A mi dee ŋmahila sisaha ayi n yɛn wɔrila a yɛn wɔrimi ka pili. Wai. Manya tarata nim ŋɔ ku zooi. Zuo ŋɔ. Ka a lahi ʒi naa niŋ di ma yaa kaliya ŋɔ. Di zuɣu ti chɛmi. To. Ka ti chaŋ puu ŋɔ ni n-ti kaali gili ka yɛli tarata maa ti o kom ka ti pirigili dibayi. Tarata ŋɔ ni chaŋ puu ŋɔ ni man bela nyaaŋa ka o kom kurigi salima to. Salim duɣu ka salim kpula maa ku pali dinni. Loori ŋɔ ni kom kurigili ka a puuni ŋɔ maa ti mi zaa ti pun yɛn komi pirigi ka Naawuni ti yi daliri polo na ma ti di di pirigi. Ŋɔ a yi nana ta je. O fali di zuɣu shɛli mi do wuntaŋa. Binshɛɣu n do maham n gulli. Man mi ni ni do wuntaŋ ŋɔ maa. Insha Insha Allahu. Wɔra ŋɔ ni guli ti zaa. To n yi di vi a vi n bala mi yi vi ni nyini di zuɣu a yi di li tima Naawuni gafara tarata palli ka yɛn danta tarata zaɣ palli n yi di sali duɣuli maa eh Naawuni gafara to kuli maa di pa ta zaɣ ŋɔ ni tim di ka bi di yɛn tarata palli ka ai tarata palli ka yɛn ta ni tim di ka bi di yɛn to n yaba ti mo ni ku bɛ tiŋ ni ka zaŋ ŋɔ ti zaŋ tiŋ ni ka ti bi nyɛli n yaba a ʒi n bala a ʒi n bala n yaba yaɣama kam ni a yɛn niŋ ka sali duɣu kpɛ nuu ni nyin tahali na yab din ku bahi barzaa mini o paɣa ku yɛ taba yaɣama ku noo zuɣu a yɛ tɔɣa sali kani ni diɛli na to a mi diɛli na zaŋ chaŋ zuɣu dali a mi a tarata palli n bala wa mani yɛla maa dɔbiɛlli nan gafara dɔbiɛlli a mi la tarata palli dɔbiɛlli kulima to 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 awo yɛ bɛ o a ka yi yɛli ka mi na do shɛ ma Salindubila, salindubila, a nini yɛn nya, a noli ku toli. Salindubila, salindubila. Yab din ku bahi nyin nyɛla salima ka zaɣi ka yɛn chaɣ di bahi yoli wai yab zaa nyɛla yi zaa nyɛla m paɣa n lihiri ba yaha yɛn lihiri zuɣu ka nya Bamba. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Munira. A bino maa n bɔrili pam. A pɔhim maa. Yama min ku chaɣi bi niŋli n ku tɛli ka nyurili. A ku chaŋ baanjira. Laa ka puɣiri ŋɔ daadali bi kamina darili. Di mali alaafee. Bi yɛn ni Ankara kumahi dini kuli bɛni. Di mali alaafee pam. Na gɔro. Na tuma bɛ o la. Na ka sanda bɛ. O ya. Wa. O ya. N di bɔri m pam. Di zuɣu ka n bi tim bia na ka m maŋmaŋ ku yɛn dolisi na. O yɛn ma ni o kpɛ suuna ŋɔ ni ka kana. Anti a bi doli ni. N bi chaŋ. N nyɛ ma ŋuni bɔri ma n nyɛ ma. Ah. Oi, sanda. Oi. A bi kpɛ a fa viɛn ni maa. N tim bi ni bi ti niŋ li. Zuŋɔ daba ayi maa n dii bi wum niŋ bina nyaɣisim. N yɛlila naai bi yɛ bi niŋ li. Ba naai ba naai ba na niŋ li. Yɛ bi niŋ li zali. Alaafee. N bɔra. N Tiri kpɛ du tiri kpɛ du. chaŋ ti kpɛ. A'a tiri kpɛ sanda labina zuɣusaa n nyɛ bin ku nyɛli a bɛ maŋmaŋ ni ka man naan timla bia na. Na'am. Ma mi la ashili yɛltɔɣa nyɛli. Ashili ti ku nyɛm taba sanda a nyɛ ni yɛn zani zuɣusaa ka di a fiila shɛli ŋɔ ni mɔhi fiila n tahima na a yɛn ka n chaɣ ti tabili dikpuni a yɛn ka chaɣ ti ʒini duu ti ni tooi ʒini duu ka so baɣali o ti ni tooi tabili dikpuni ka so baɣali o amaa ti ni ʒɛ sunsuuni ŋɔ so ka yuma bala nti o ti baɣali n wum din paaga n wum din paaga n wum afa naa sim ni yɛn di a zuɣu shɛli yuma salli pala binshɛɣu din mali waasa ka Naawuni yuwa ka a suhu hali ka a suhu ŋɔ ti pali ka a nyɛ salima. Chɛ ka n gbaagi a nyɛ. Dɔbili maa niŋ maa salima n-nyɛ li. Wai! N-nyaɣisiri li piu piu. Wai! Wai! Ka salim kpula lan tom be di puuni. Wai! Ka chɛ di yɔrigu maa, di yɔrigu maa, a ku yooi li gbahi li di timsim. Ti yɛn niŋ shɛli maa, ti bɛ niŋ yɛtɔɣ waɣila. M mali yiko din ni tooi fa salima maa ti a. Yɛn mali yiko. A ba maa fa n-nyɛ ma. Bɛn kpuɣi li na yuŋ dahin yini. N mi malila kari, ka naɣila ka sanda wahala n-nyɛ salima ŋɔ. Din ka n yɛn zaŋ tum tuma maa, di mi ni di. Tɔ! A ni lee bɔri binshɛɣu, m bɔmi ni ti kpuɣi alikauli. Ni kpuɣi duɣubili maa na, yi kpuɣi li na, ti yɛn pirigi li la dibayi. Wula dibayi? A duɣubili maa maa ni salima bela duɣubili maa ni. Duɣubili maa salim kpula maa yaɣi li. Ti ni kpaai sɔŋ kali ka ti pirigi li bee ka so zaŋ duɣubili maa ni liŋ maa ka so zaŋ zaɣ kpula maa bee hali di zaŋ ma duɣubili maa dama maa nyɛ salima ka ti ŋmɛ ŋmali ka a zaŋ pirigi li ka n zaŋ pirigi li m-pahi salim kpula maa ka ti pirigi li ni liŋ maa. Ŋɔya ka m mini a lan pirigi li. Ma mi yɛn chaɣi alizinnim ŋɔ kpuɣi. Din ŋuna zualinsi ka a gba yɛn di ma maa. Ah, sanda. Zualinsi ka a yɛn di ma maa. Man mi di yɛ yɛ nyin ni nya afa ŋɔ maa, a ni tooi tum fi sabilillahi. Ka a ti yɛli ni man pirigi man zaŋ li na ka m mini a pirigi. Sanda, n ku tum fi sabilillahi je salima zaŋ ti so. A ka di ŋuna to a nya a ni yɛli ma yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, di wuhiya ni n tayiɣi n-nya a. Naawuni zuɣu tayiɣi n-nya a. Bɛ zuri a nyaaŋa pam, man bi yɛra mi. Tiŋli ma mi ka a bɔri ma tariga. Ah, n ka barika wula. A ni kana ti ya, a ni yɛli ma ya. Sanda n waya. A ni yɛli ma mi chaŋ n-deei ta. Yin yi di deei ti ma ka man pahi n suhu ni m baŋ ni yɛn taai shɛli. Yi kuli ni yooi la binyɔrigu maa taai ka n yooi taai. Ah, ka lala nyɛli sanda. Tuun karili nyɛli ka n yɛn tum maa. Di tum ni m mi ni tumdi maa n wuhi ka n yɛn deei. Amaa ka man ku yɛn deei taai fi sabilillah. Di ŋɔ chɛla. Yimdi yaa ma ni tooi zaŋ n yaa deei. A to zaŋ a yaa deei. A bi zɔri Naawuni. Ah, sanda di tuma. Chirigu, mi pun yɛli a yɛla. Man ka a Yi Naawuni zuɣu a bi zɔri Naawuni. Di tuma a tuma di niŋ shee. A ni bi yɛli ni a yɛn sɔɣimi yɛli ma. To amaa pumpɔŋɔ di yi polo. A nyɛ ya Naawuni zuɣu tayiɣi nya. A ni yɛli ni a yɛn yɛli. Ma ma bi yaa yɛli ni yɛli pa. Gaba nyini gaba di yi. Gaba ti yiŋ lim ma maa tayiɣi n bala. Yɛn ti kana ti yɛli ma yɛltɔɣa shɛli. Yuli ni ti waɣali ŋɔ ni ti go galigi ŋɔ. Ka yi ti yaa ni ni chɛ hali zin niŋ kuɣu binyɛra maa na amaa shee m mina pirigili. Hali ka bi zɔri vi ka a ni duɣubili maa ti ŋmali pirigi pahi. Duɣubili maa maŋmaŋ gba salima n nyɛli. Nyin ni bi yɛli maa zuɣu ka a yɛri shɛm maa. Pa zuɣu kara ka zɔ maa dima. N be sanda zuɣu kpiŋ lan shiri nya ka a ku chɛ di mini salima maa ni di yɛlli kam maa n kpe nti yili maa nim ka ʒiya. Ba mi di zuɣu ka yi yɛli ni tuui tɔbu maa. Tɔbu man lɔrila tɔbu ka ʒiya. Ai, naa gaafara n gba ni loli pahi a zuɣu. Lɔma. Bala kam ti mini yiŋɔ nima ti a Bala ka ti yoli niŋ duu maa ni, ti yo duu maa ka yihi ti bini, ti yo yili maa zaa. Nyam ka di bahi. Ka mi bi zuɣu o ku chɛ n-buɣiri kundinima maa gindi maa A nya ka o ku chɛ ka o gbuna buɣi ka niɣi ŋmɛ pina maa, to maa ka a ba. Ka so chɛ ka fila ŋmani la. Salamu alaikum. Alaikum salam. Wai amaraba. Ngoya, ngoya. Wai. Wai, afana asa. Eh. Wai. Yawa. Afana asa. Ni wula. Eh? Wai, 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 wai. Afana asa, di chaŋ galima. Ni wula. Eh, di chaŋ galima dama. Ni ti galima o zuɣu. Eh. Wula ka nyin bu polima ka di kana maŋmaŋ lala. Eh, wai. Du baɣali ti be du. Eh, daani. To yeli baɣali n ʒi o na. Wula. Nyama n buɣali yɛli ma zuŋɔ paɣa yuun pishi ka ti mi aliheri ŋɔ yɛla n mini buɣa ka n puuri li ka Naawuni chɛ ka di ti yi a zuɣu kamani yi yɛli a din yi afa laasabu zuɣu a ni zaŋla ka ti ti baŋ ti yɛn niŋ shɛm dama din puli maa di pari puligi ya ee a yi wan pili maa a bi nya ka shɛli kam bɛ di Eh, shintaŋ bɛ dini ŋuna ka shintaŋ maa nyɛla shintaŋ. Tɔ to n daam na bala n yi kanna a yi bi baŋ eh ka ti puligi ka yili saŋ zaa ka ni ŋun kam kore bɛ ni ka o kore yili ni ka chɛn ta. N ŋun yɛn ba buɣulana. Zuɣu di biɛha. Di biɛni di bɛ duu. Di bɛ duu. Eh, ta. Boy. Ba buɣula o bia. Dini n bala mana zaŋ tima ka wa. A nyɛli. Ya nyɛli. Mana ka mana ka. N ka na chaɣ ma de. To. A nyɛli bɛ o. To. Tɔni ka yɛli yaa di bi tuugi yɛla maa ka yɛn biɛhi di ʒi fitiila shɛli na. A zaŋ mi chaŋ. Di ni lahi ŋuna ti to. Ku chɛ ka di kpe ka a lee chaŋ ti puligi buɣa maa. N ya maa n zaŋ ta ka a chaŋ ti puligi buɣa maa. Yi bi zaŋ chaŋ ti wuhi buɣa ŋɔ ka puligi li di yɛn ni shiri ka ŋmaa. Di ku niŋ la n yɛ buɣila. Ku chɛ ka n dee n zaŋ zali ka a lee chaŋ ti puligi buɣa maa. Amaa ka n zaŋ ta ka a chaŋ ŋuna di ku tooi niŋ la. A bi bi zaŋ ti ma ka n chaŋ ti puligi buɣa di ku puligi. Ayi di ku niŋ la. Ayi. Ma mini a sa shee ni ŋun shiri bala oi nyɛma di puuni salin shɛŋa din bɛ di puuni di gari duɣuli maa viɛli ba afa ni asa a zaŋ ka boli bɛ ka zaŋ zaŋ kpɛhi duu ŋɔ ni afa ni asa afa ni asa wa laa yila nyɛma zuɣu n pirigi Ŋun bi ne nyini n ti ha ka alaafee a saŋa ta yiɣisigu chɛma yin lee nyɛ ta yiɣisi la yin nyɛ ŋun shee shɛm ta yiɣisi ŋɔ yɛla Wula kai baya taba kai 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 dudu kai baya taba baya solo baya Zoba, zoba, zoba. O mini o yidan zaa ta yiɣisi niŋ wuhi Eh, aba mo nira. Dama de shango. Ji ni da nim ya. Ke ta yiɣi mini o yidan ta yiɣisi. Eh, man baya. Ma ne. Kamara de tatima. Baba tatima. Ngba jin la wula. Aga ngba jin pa. Atirba ne ta kwa. Nyini. Nyini. Ai. Kai. Oi. Kai. Ai. Oi. Abinya, wai za mu taba ma. Wai za mu taba shan ma. Nazo champa. Ni kullo ya sham na. Muna yi dan bala yo. Atanin kana. Nazo. Na so jɛla ka na niŋ o maa na daa ʒiya Naawuni zuɣu ŋun poya ka bi labisi ŋun kam jɛ na to yuri niŋ yiŋɔ naa zuɣu di lan yo ku niŋ yiŋɔ. Ni yu biɛ niŋ. A gba ti yuriya. Yu biɛ. Ay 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 kai kai kai. Yinima yinima sai taba yinima. Bi ŋɔ maa la. Yinima. Sai taba. Munira ka ŋmɛ maa. Awa yɛli maa yi dana salin duɣu ŋɔ din dee bi yi polo. Ni bo. A yi dana yɛli ŋɔ ya salin duɣu maa o bi yihili polo ŋun lom tɔbu ka ti lom tɔbu. Shiri ka a ŋmari maa. Awa awa awa. Shiri ka a ŋmari. Awa. Foma. A ŋmari shiri. Eh Munira. Laanti la. N ba mi ni nyin su yaŋ ka ti kpɛ m-be di ni. Awa ti chaŋ. A namda ba gaŋ ka ti chaŋ. Nana wula boli boli. Wula boli boli. Ti ku gbahila pum ŋɔ ka ti yɛn gbaaya. Wai nyam shiri. Wai ŋun kam ni bɛ yɛtɔɣa ŋɔ ni m-bɛya ni zaɣ biɛɣu naɣ zuɣu ni bi luhi o yiŋɔ paai daa pun ma ka o dɔɣi ma. Yi nini n-lan nyɛ yiŋɔ. Yɛli salamu alaikum. Wa alaikum salam. Bana sam. Asalma. Wai. Ina sala shi yango. Eh, ah. O yamma a mai mai sambara nguna. Eh, asalma. Wai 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 wai. A nyɛ yɛli maa ni a kana shɛm, to ka tiri a ka nuri kɔriya. To, kom bahi ka n paɣira chaŋ a ka o biɛli ti tooi n tooi simbira maa na. Lala? Eh. O, din ŋɔ puuni maa. Di mali dee bini ka bɔri ni ti gaŋ gaŋ li. Naam. Ka ti yɛda kan dee n gari tooni ŋɔ. Lala? To. Oi. To. Ma alaafee ŋɔ. Ma alaafee. To. Eh, ni kana ŋɔ alaafee n kana ŋɔ. To. N kam na yɛn ti galima galindi shɛli din ka kpee. Asabili maa ni wula? Ah, lala galindi shɛli ni yɛra ŋɔ maa, a mi di yɛla. To. Oi. Domin a mi ka tingbani ŋɔ maa. Gomnanti ku laɣa kara pam tingbani ŋɔ maa zuɣu. Lala, lala n-nyɛli. Oi. Dini n-su ka yi niŋ wula ka yi piti bambɔŋɔnima asambili maa domin lala maa zuɣu n-chɛ ka gomnanti kpa lala asambili jintɔriba ka yi pipi ti ka ti be fondi fona ni Lala. n-lihiri tiŋgbani maa yɛlimuɣisira zuɣu. Lala n-nyɛli. Domin bɔ zuɣu o ni ku laɣa kara la zuɣu. Afana Sam, ka yɛli ŋɔ ku yina ka a kɔŋ na mali shawara ka gbubili ka gbubili ashili ʒiya n ʒi ʒiya ŋɔ ni. Asambili maa n-kahigi mali tɔɣa maa. A n yɛrila duɣubili shɛli din be di Oh, eh, eh, eh. Di yi tɔɣa ka n yɛra ŋɔ maa. To. Domin a mi ni kaman a ni gbubila ashi shɛli ŋɔ maa di yi polo din lɛbi barina zaŋ ti a ka barina bila. Ka di barina maa mi bi yɛli shɛli kaman gomnanti ni ku laɣa kara la zuɣu bee wum di damli din yɛtɔɣa kara yɛn paagi a maa. Domin a mi ni kaman ti ni ʒiya ŋɔ hali luɣ shɛli polo ban gbiri salima tiŋ shɛŋa ban gbiri salima ŋɔ maa zaa gomnanti niŋla wula o nuu pala di zuɣu. Di zuɣu hali ban gbiri li maa ka gomnanti bi mi gomnanti gindimi gbaari lala niriba ŋɔ maa. Lala. Ka n kana ni ti yɛla biɛɣuni shɛli din yɛn neei ŋɔ sambani la assembly meeting. To. Ka n dii yɛn yɛla yaa ka a zaŋ li tima. To. A baŋ a ka n zaŋ li chaŋ n ti wuhi a binshɛɣu shɛli aliheri shɛli din yina ti tingbani ŋɔ ni. Bɛ ni biɛhi palli ka niŋ wula ka n galisi labisina ti ti a. To zaŋ yɛtɔɣ shɛli kam zaa ti yina di nyaaŋa, a ka taali. Lala. A gba din tahima na m-bala. To, Asabili maa, a yɛtɔɣa maa viɛla. Din niŋ kamata zaa ka a yɛli maa. Pa amaa a ni yɛli shɛm ŋɔ maa di viɛla. Din tooi niŋ ka a deei. To amaa a ni yɛli ma yɛtɔɣa shɛli maa chaŋ n-tɛhi di zuɣu. A n tɛhi zuɣu, n tɛhi zuɣu nyɛ biɛɣu n-zaŋ yɛn meeting maa, a wum ni yɛra biɛɣu ni ti mali laɣila laɣiŋgu ŋɔ maa. Di mi bi tu ni n yɛli yɛtɔɣa maa nimaani ka bini maa bi niŋ wula ka m bi gbubi li. To maa n tooi deei n chaŋ ti yɛli li. Lala ŋɔ n ku tooi yɛli li la afa naa zaŋ kamani n kuli ʒiya ŋɔ ka a yɛn chaŋ ti yɛli yɛtɔɣa shɛli bee bɔhim lala maa o ka a yɛn yɛli. Assembly man a ni bɔri shɛm maa yɛlimaŋli wa n zaŋ duɣubili ŋɔ maa ti a ka di yi n yili ŋɔ ŋuna ka n bi nyɛli n gom ni oho di ku tooi niŋ. Afa naa zaŋ mi ni kamani yɛtɔɣa shɛli a ni yɛri ŋɔ maa a bi chɛ ka lala yɛtɔɣa ŋɔ maa paai assembly ka di ti yɛtɔɣa shɛli ti yina di nyaaŋa yi ni kpuɣi n taali. Assembly man assembly man n ŋɔ yaa lala duɣubili maa n ku zaŋ li ti a ni a zaŋ chaŋ ti wuhi di bi yiri yili ŋɔ. Di pa taali. Ma bi yɛli ni ma ma duɣuli maa ma bin di di bela di puuni. Di bela di puuni. Ma bin zaɣ kula kula n nyɛli ka di bela. Kuɣa n nyɛli ka di bɛ di ni. To ma di pa taali a yɛn ti yɛn shɛm yaa chaɣa bi piiri dibayi bee dibata ka a nyɛ binshɛɣu zaŋla guri yi sa yɛlli assembly meeting maa bee bɔhindi di bɔŋɔ ka n zaŋ n zaŋ wuhi ba ka labisi na ti n zaŋ ti a ka a zaŋ n sɔŋ a nuu zuɣu. Assembly maa n ku saɣi a yɛtɔɣa shɛli a ni yɛli ma ŋɔ maa ka yiɣisigu yɛtɔɣa biɛri na ai n ku saɣi Tinsuŋ ka wula? A'a yɛm yaa asabili maa n je yɛtɔɣa a yi yɛli ma ni n ŋɔ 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 ka n yɛla yaa n ku saɣi duɣubili maa di bi yiri n yili ŋɔ Man ka to kama man yɛla mi yaa piili niŋ binni ka lahi ti ba ya a ku yɛltɔɣa ka bi daya ka di ka shara n tooi yɛli ka di ka shara bana sam. Asabili maa n ku pii n jɛri ka tim n ku pii karaari zuɣu ka ka ti kun tuma zaŋ maa ti ʒili n yɛli ma n ku saɣi lala a ni wula zuɣu kam oi asabili maa kulima yima yima yim ka chaŋ tum tuma n jɛ vuri Yima ka chaŋ tum tuma n ku saɣi. Ka di ŋɔya. Ni ku yɛli zuɣu shɛli zaŋ ŋɔ a bɛn wumdi shɛli. A n ku wum. Ti bɛn ka bɔri ni yɛla ya. A ni yɛli shɛm ŋɔ maa zaa n wumya. To. Ti lee ku zuɣu maa tuma salim piri. Ka lee baŋ a ti kpɛri sani ka lee baŋ ni yɛn zaŋ yɛtɔɣa maa sɔŋ shɛm. Isma n bi taa Isma n zi n ku taa chama bin faliŋ ŋɔ nyɛm ta yi bi doli chama chaŋ ka chaŋ ka pɔhim ʒiro la filan do chama chama cham yi n bi taa a yɛtɔɣa yoli yɛtɔɣa ala kiri yili ŋɔ nya chama oi nyɛbu yɛtɔɣa a ni tooi yɔhim ma bini maa bi yiri n dundɔŋ ŋɔ ni yi ŋun yɛn kana kpɛ ŋɔ ti deei li. Salim duɣu salima ti duɣu ka duɣu maa maŋmaŋa ka di nyɛ salima tiŋna wo ya salim duɣu n yi yɛli na ka bi ka bi kpɛri yɛla a tiŋgbani ŋɔ ni a tiŋgbani ŋɔ ni ka salim duɣu di mini Naazoro ka a niŋla n nyɛli ɛɛ duɣuna ka paɣaba sa gbubi li ka n wum li di mini niŋ shɛm paɣaba maa yɛltɔɣa ni bi yɛltɔɣa bi noli ni wumdi shɛm ni n ba sanda yɛlila n yɛltɔɣa maa Kula sanda ni ŋuni n sɔŋ afa naasa koli o ni sɔŋ o ka bi kɔŋ o ka tirata ŋɔ kɔrina ti piligi salima ka afa naasa zaŋdi zaŋ sɔŋ kuli ni yɛra ŋɔ di niŋ a to hali ti yo a sanzali maa ninvuɣu maŋa bin bɛ bi zaa ni kpɛla di yɛltɔɣa puuni ka ya yɛri tu ni di Nazo Nazo naa ninvuɣu noli n-nyɛ naa ni lee yɛla ŋɔ ka n lɛbi ninvuɣu Din ka n yɛn baŋsim ŋɔ maa a ni yɛltɔɣa ŋɔ maa a bi yuli wumli a wumya mina ko mo n bɛ zo ŋɔ maa ni a bi maagi a maŋa di niriba ni wumli wula ka yɛltɔɣa ŋɔ yɛn gɔrigi ni yɛm n tiŋgbani ni salima ka a mili ka bi yɛli ma. Tiŋ naa naa be suhigu ka yɛlli mini niŋ kam bi yɛla. Duɣila dina ka n sa wumli dini n-nyɛ ka biɛɣu ŋɔ neei ka n daŋ yi kpɛri ŋɔ maa. M mini kpɛɣu ni kpɛri kpɛri shɛli ŋɔ maa. Ka salima pumpɔŋ salima maa bela ŋun nuu ni. Tɔ! Bɛ ni yɛli shɛm di ŋmanila Afa Naa Samsani. Paɣiba maa naɣiya n-kul ti kpihi ba bɛ viɛnyɛla, amaa Afa Naa Samsani ka di kul ni be. Kula Naa Sam. Iin, ŋuna. Sundulana. Ŋuna, ŋuna. Naa Sam ku tooi gbubi n salima. Naa Sam bɔra ni o gbubi n salima. Ka ba lee yɛri paɣiba ŋɔ, Ya ka tiŋ naa be ŋɔ, ka ŋɔ jina tiŋgbani ŋɔ ni, ka bɛ zaŋ a ti wuhi tiŋ naa, ka bɛ li mali a mini ba zuɣu. Ka Naa Sam mini Sanda zaŋ salima ti o nti sɔŋ bɛ yiŋa. Di be bɛ nuu ni. Ka di lee nyɛla m mini ma n-su ya ŋɔ bee n-ko n-su n tiŋgbani. Tiŋ naa so m-be sali polo pahi a zuɣu. Tɔri pa taali. Jama, di chɛ ka so baŋ a kana ti yɛli ma yɛltɔɣa. Tɔ! A wumya? Ka o fom a noli maa. Ma paɣa ŋɔ gba ka ni. Ma ni ku yɛli yɛltɔɣa shɛli m-bala. Tiŋ naa ayi, di ti na ayi boli ma nyini n-yɛli ma ku yɛli. Ka o fom a noli, di yɛli mi ni yɛn niŋ ba jɛma. Chɛra, salima, ka yi yɛn gbubi salima ka dabiɛm bi mali ya. O na zama adabala. Adabala ka a gbubi salima. Din ʒe ŋɔ ni yɛla ni daa yɛn bo yi ŋɔ ka kɔhi naɣila chɛba. N kuli kɔhi hali ti kɔhi n-tabili naɣ nyɛma. Naɣ nyɛma ŋɔ kɔhibu n-lee bema domi bindi beni n-ŋɔbiri dɔɣira. Ka salima ti yina ka yi ni zaŋ ni zaŋ lɛbi yi bindirigu. Adabala na zaŋ ka a diri tiŋgbani. Salinduɣu bi luna ka naŋgbankpeeni tari. Salamu alaikum. Alaikum salam. Wa oi. Salma. Amana ba. Ngu kan na ga ka ya tika ka fa. Ah ka tijiri to. To. Eh, Salma. Afala sa. Oi. An kan ma na gba ma dabjam. Nyin bin cha ba bol ma. Ah, oi, afala sa. Eh. Ah. Eh. Ma kom kam zɔri bindiri di soli. Lala nyɛli. To ehe n kanni ŋɔ maa na daliri nyɛla kamani di bi tu ni n bola. To eh di tuya ni n paagi a. Lala. Ehe eh alaafee ka n kana maa. Di bi puhi. Eh na. Dagban gba ni yɛltɔɣa kani si nyɛ puhibu. To amaa to Naawuni zɔbu ti na m-bɔŋɔ. Ami ami balima. Eh afa na sam ka yi shɛli eh ka yɛli a yi ni a tan tahi ma na. To. N wum ya yɛltɔɣa shɛli ka di niŋ ma lahaʒibisi. N daa wum ni Naawuni niŋ ti la katari ka ti chirigi salima bee o? Ee, wai. Oho. Ka sɔra gaa ti yɛmi ai, ka yɛmaŋli n-nyɛ bini. Yɛmaŋli n-nyɛ li. A pa na sani yi nyɛla aliheri zaɣ bili kam, o ni yili ma li. Lala n-nyɛ li. To ka di ti niŋ ka salima hali ka di ti nyɛ salim duɣu. Ka a fa na sani bi yɛli ma. Ka lala di daa di yɛmaŋli n-nyɛ li. Yɛmaŋli n-nyɛ li. To zuŋɔ daba ayi ka n ku wum ka di ku ŋmanila yɛtɔɣa bihi bihi gom bela di zuɣu. Mɛ to, eh, mini a fa na sani ni be shɛm ŋɔ maa, yi nya ka yɛla yɛn di o, ka m bi daŋ wuhi o ti yɛn doli so shɛli ka ti nya di faako. Lala n-nyɛ li. Di ti di o ni a ka yɛli ma, n yɛl o, o ku galim ma. Di saha ni A ku galima. galim ma. Lala n-nyɛ li. Eh, O to. galimi di kara. To, din tahi ma. Dama nyin nyɛ li mam. To, Eh, eh, kara yɛmaŋli n-nyɛ li. Yɛmaŋli n-nyɛ li bali maa. Salin duɣu. Duɣu, salin duɣu n-nyɛ li ka salin kuɣa maa be di puuni. Hii, di pallimi hali di yɔrigu maa bi tooi yɔra bali maa. Di beni. Di beni. Di ku be duu. Ka chaɣ n chaɣ n-nyɛ li. N zaŋ na ka. Aliheri bini ŋɔ di ku tum ni bini pali. To bali maa. Wai, na naha barika na. O, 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 o. Salin duɣu bila a nini yɛn nya, a noli ku toli. Ti ni nyɛ bɛn diri wahalanima n-chɛmdi a zuɣuri a bɔri aliheri ŋɔ maa, ka ku tooi chaɣ ti ni di chirigi bini ŋɔ maa. N zuŋɔ Dagbaŋ dobili n-nyɛ o, o naan suhu o bi yaɣi lala. To, o a lihi Naawuni, o mini tum o tuun shɛli ka a yɛn yɛli ni o bi zɔri nambɔɣu. To, amaa wai astagfirullah, n ku tooi yɛli lala. O tum ni man di chirigi bini ŋɔ. Dagbaŋ dobili ŋɔ so daa tu o bini suhu ni. Balima. A fana asam, a yi na. Oi. Wai. Fana asam. Balima a nyɛli. Ui. Ui. A fana asam. Wa. A fana asam. Eh? Wa. Balima. Salima n bala n balima. Hal a bi nya. Salima. Duɣu maa maŋmaŋ nyɛla salima. Wa. A fana asam chaŋ nya. A yi ti yɛn niŋ shɛm yaa. Salinli ŋuni yaa. Chaŋ wa. Alizam bini n nyɛli. To. Di zuɣu din nyɛ alizam bini ŋɔ maa. A bi yɛ ka yɛtɔɣa bihi gɔn yiɣisiri di zuɣu. N nyɛya. Yɛtɔɣa bihi bɛ dinni Di yaɣiya di yaɣiya yaɣa. Alizin ŋun na ʒin chani ka di pala shitɔɣu ni ka o zaŋ o pee bahi o tooni. Di zuɣu a mini alizini yi yɛn tuhi tab soli ka di a bi yɛ bɛ yɛn ni a yi tuhiri alizin soli nyin karimi Ayatul Kursi yi maa. A baŋ ya? To lala zuɣu ka bɛ yɛli ti ma ŋun yi ku chana o peela shitɔɣu ni bahi o tooni. Di zuɣu a nyɛ bini ŋɔ maa dini di shitɔɣu ni ka di ʒi maa. To di pala ti ʒilimi niŋ a du maŋa m-bahi di zuɣu ka Shiitaannim maa zo ka chɛ li. Bindi bɛn daa she tɔɣini ŋɔ maa, ka bɛ zaa suhi yi ka chɛ li, ka di pa leegi a pini. Di saha ka a diri li, a baŋya bɛ ka a suhu doya. A baŋya bɛ di pa ti niŋla lala, di ku yɛn be Shiitaani ŋɔ ku yɛn nya li, yi baŋ di ti dirila nyɛ viya di nyaaŋa. Di zuɣu ka n kana maa, di zuɣu n di je ni n tim bia na ka di ti nyɛ yɛtɔɣ waɣila. A yi ni kana ŋɔ maa, n di bi zaɣisi ka n ʒili kuli yiŋa. M malila Naawuni yu shɛli nti ʒini di zuɣu bakɔi. Di saha alizinnim maa ni chaŋ ka chɛli, ka chaɣiri paagi. Di zuɣu. M balima n ŋɔya, chɛ ka n wahi binshɛɣu. N chaŋ wahi binshɛɣu. A ba na sa? Ka la n ŋɔya m balima, din tooi be kpe ka a ku ti niŋ aduwa maa, mani m-paali. Di kari wula ka yɛn niŋ aduwa? Wai, a ku niŋli ka boli n yuli ka boli di yuli din paali. Amaa ka a zaŋ kula ayi n ti niŋ ŋɔ n ku saɣi m balima di ku dola kuli. Di ma bi nyɛ ma n ku saɣi niŋ ayi. Di ku dola kuli. Man ni ku yɛli ni di ku dola kuli ŋɔ di ku dola kuli. Duɣubili ŋɔ dindee ni ku kpɛla yili ŋɔ di pala din yiri yili ŋɔ yaha. M bi nya ŋuni nya ŋuni nya a ku tooi a ka a yɛn yɛli ma shɛm ka n zaŋ duɣubili ŋɔ ti a ka a zaŋ kuli. Di zuɣu yaa m bali maa n yɛli maa n wumya. To a ti yɛn niŋ shɛm yaa. Kuli ti suhi. Di suhi aduwa maa ka pii zaɣ yini ti ma ka n le n zaŋ wuhiri Naawuni shɛhira. Afa naa sam salima la di zaɣ yini m-bɔŋɔ ka suhiri aduwa ka ka di yi naai maa ni zaŋ a bini na ti ti a. M bali maa n ku niŋ lala n ku pii ti a n ku pii ti a ehe hali di pɔhim ku doli a yi. Tiŋli maŋmaŋmaŋa ku zaŋdi salim duɣubili zuɣu. Di pɔhim ku doli a yi. A ni bi tɔma yo. A n bali mam ni tiɣa man ŋɔya pa nyɛ ya yiŋɔ li mam. Pa nyɛ ya yiŋɔ li mam. Ihi. Tuma ni tiɣimi hali ti paai ka n yɛli yaa kuli ti suhi. N to balima ni kuli. N to to balima n pun yiŋ nima. Ka daa Dagbani nobili ŋɔ yɛn di salima ŋɔ zaa. Amaa di ku ti niŋ ba di nyɛ binshɛɣu dini. Chɛ salima ŋɔ zaa ni chaŋ yi kana. Abba Azam. Balima. Ka ka a ni yɛn suhi a aduwa n zaŋ jɛndi di polo maa. Ka a di lee ku pii zaɣ yini tima. Ma wahala ka n gba yɛn di, a yɛn galila gom. Di pa taali. Ka a di lee pii zaɣ yini tima ka di lee wahala samli. A ŋɔ ya balima a sabi bɛ naɣ sɔŋ kuli ti suhi. N balima a nyɛ ni yiŋa yɛn ku taa ka a doli ma ka yɛn niŋ ku taa ŋɔ maa balima yimi yili ŋɔ. Yima yimi yili ŋɔ. Mani yɛla ni a yimi yili ŋɔ. Mira su yili ŋɔ. Ni wula n balima yima n ku taa. Chɛma ka ʒɛya ai. Yima n ku taa n balima yima to maa gbubili mi ka n nyɛ ka bɛ kana ʒiya niŋdi li kuli sa kuli ma n ku taa ni wula a Awa ni yɛra ma n gba ni ku yɛn a gba zaa nya yɛltɔɣa maa ni n ka yɛla di salima maa di niŋ ka di kpɛ n nuuni ka n pirigi taa yi pirigi taa a mini a bihi fali n bala Amaa di niŋ ka di be a yida nuu ni ŋɔ, Naawuni zuɣu yɛla ŋɔ maa ni duɣi bari shɛli maa di bembembe nti duɣi tiŋ maa. Awa, salima maa a ni nya a kɔŋko dundɔŋ ni o yɛn leei paɣ bɔbigu. Domi zuŋɔ di yɛla ŋɔ maa yi duɣi duɣi tiŋ maa ka o kɔhi li o ni vo paɣiba pahi a zuɣu. Di zuɣu yaa awa, m bɔrimi ni a zani n nyaaŋa, man mi ni yɛn niŋ shɛm kpe n-chaŋ ti kpuɣi salima maa. Bee m mi ni yɛn niŋ shɛm ka salima maa kpe n nuu ni. Lala. A'a, awa yaa, nimmɔhi yɛtɔɣa ka n yɛr a ŋɔ, a mi ti Dagbamba, bɛ chihiri ka bɛ bia ti mali buni bɛ nuu ni. O yi bi bo paɣiba bee o bi bo paɣa, Naawuni zuɣu awa, bɛn bo bɛn ti o paɣa bee bɛn ti o paɣiba, bɛ pola gba ka bɛ yɛn ti o. Ka yiŋbɔŋɔnim ti ti bi ya. Di zuɣu yaa sanimi n nyaaŋa. Lala bee? A'a. To amaa binshɛɣu m-beni zuŋɔ daba ayi yaa ni o bi lan saɣirimi ka n kuli kpɛri o duu maa ni. Nyama, hal n daa yɛl o ma Malaʒia yoo o zaŋ ti ma ka n zaŋ chaŋ ti ti nyahi ba. O ku saɣi. Ka o zaŋ sɔɣi ti. O ku saɣi. Ayi ka doo ŋɔ zaɣisi. A nyɛ ŋun beni, yɛn beni, to di zuɣu ka n yaa zami n nya man mi ni yɛn niŋ shɛm ku salima maa, ka piigi a dini ti a, eh, ka di leei guzuli ti a mini a. Zilima na wun ka nyin niŋ kurugu ŋɔ yi ku yɛn po ma ka yuri ka a damda ta. Alhaji boy ita yin bon wa ku to de bundir ka de je dusa yo yulla ni nya. Zuŋɔ na wun zuɣu ma mi a gba lela yulla. A bi mi ni a leela yuli. To, yamani ŋuna. Ni ti zuɣu suŋ. Na, Alhaji, na. Na, zuɣu suŋ maa zuɣu n-tahi ma ŋɔ ni n-ti pɔha. To. Ti zuɣu suŋ. Na. To, ti gbe ya bɛ. Eh, gom bɛni Alhaji. Oi. Eh. N zimsa wum ti zuɣu suŋ maa yɛltɔɣa Naawuni zuɣu ka di niŋ ma suhupiɛlli hali ti yaɣi. Lala. A gbaaya bo? Eh. Din lee beni ka n kana ŋɔ maa nyɛla Naawuni zuɣu. Zuɣu suŋ shɛli a ni nya ŋɔ maa, Dagbaŋ kpambi yɛn ni a zuɣu yi viɛli ka a zaŋ li sɔŋ palli zuɣu, loorinima ni nyo m-bɔri li. Lala n-nyɛ li. A nya salin shɛŋa din bɛ ni gbi n-kurigi a puu ŋɔ maa ni maa, n wumdi lahibali ka n lee kana ni nti yɛli Naawuni zuɣu a na ʒini m-pun mali ariziki. A ni na ʒini pun mali ariziki maa, a bi mi a ni yɛn gbubi li shɛm ka di niŋ viɛnyɛla. A ni nyɛla fitina ti a. Ka n ti lee yɛn yɛl a Naawuni zuɣu ka a chɛ ka n ni tooi lo a naɣ kpahi naɣ pihita bee pihinahi Naawuni zuɣu ka a zaŋ salima maa ti ma m-mali a sunsuuni ashili ka sɔri wum li ka n zaŋ li ti sɔŋ. Hal di nyaaŋa Naawuni zuɣu a bukaata mali ti zaŋ to maani li ti a, ka chɛ a yɛn gbibi salima maa Naawuni zuɣu din niŋ fitina ti a na wum nanyam ya ŋɔ zaa ni yoli saɣiri zuɣu shɛm ka di nyɛ zaba ya ŋɔ tiŋ puuni shɛm. A nya nimaani? A gba ya zuɣu Naawuni zuɣu lihimi ni yɛla yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa ninni. A nyɛ lala duɣubili ŋɔ maa, di nɛmi kpɛna yili ŋɔ. Di lahi pala din ni Afa na sam Naawuni zuɣu teemi ni tractor n chaŋ ti koli maa o. Eh, tractor n gbin kurigili maa. Ka tractor ni kurigili maa ma tira yɔɣimi. Tira yɔɣimi. Ui, na dili bɛni ŋuna. Di bɛni. Ti pahi n suɣuli chɛ ka n nini biɛhi ayi ŋɔ kuli. N tɔ. Ai, ŋuna di bɛni. Ui, n tuma Naawuni chɛ ka n ti kurigili maŋmaŋ puu ŋɔ ni Naawuni zuɣu n naan ya dimmaŋ yaɣa. A gbaai bo? Ka dimmaŋa. Chɛ ka n nya. Ui! Afa naa sam Naawuni zuɣu bini ŋɔ maa yaa yaɣi yili ŋɔ biɛhigu Naawuni zuɣu ka n yɛra. A gbaai bo? N gbaaya, n gbaaya. Afa naa sam to ka di ŋuna kpaami suɣuli kuli pii sal pilli zaɣ yinga n-le tima Naawuni zuɣu. Di ku niŋ, n ku niŋ lala. Ai, a ʒi n ku niŋ lala. N ku taagi sal pilli zaɣ yini. A bi lahi baŋ maa. Tiɛma. Tiɛma. N baŋa alahaji. N daa kana n daa kana ti bɔri tirata ŋɔ ni n chaŋ ti kom puu ŋɔ wula ka a daa yɛli ma? A mali daa yɛla yaa nya tira ni malila doo ka n yɛ ya bi mali li. A daa yɛli ma ni n daa yɛla yɛn ko n yi kpuɣi ka n yo ka a yɛli ma laa Tirata maa a ku zaŋ niŋ da samli. Kala laafee a gbaai bo. Ni daa ka alaafee maa amaa man bi tama n daa yɛli ma shɛm. N yɛli ma hal ti yɛli ni ka n yi ko ni pukpari ŋun mini loto ŋmaari nyɛla yim ni ka n ko n-yiɣisi bee ka n ko n-lu. A ni yɛli ni a kpa pihinahi bee pihita ŋɔ maa, ma din tooi niŋ ka a lo ba ka naɣ so lu bɛ zuɣu ka bɛ zaa kpi, ka bɛ beni bee ka bɛ kani. Ihi! Ha! N niŋ ban bi kpɛri lala. Ihi! Di ŋɔya. Bɛ ku yɛn kpi gba shɛba ni guui. Wumma, Alhaji, yi mi yili ŋɔ kulima. Ai! A fa ni na sam ka n ti lan kariti ma shɛm. Ah! Kulima, a ni kpuɣi yɛtɔɣa maa na chani maa, m bi lahi bɔri ni a miriti ma. Kulima Alhaji. Ka naan kulima. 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 Woi! Ai, kulima. Ai! Man ka ti kariti shɛm. Nyini. Pa taali. Kulima. Ni kuli. Na, to ŋunda tayiɣ zuwa. Tayiɣ zuwa. Ka yɛli yɛli ni daŋa ti yɛla ka a mi di yɛla. To, o mi Ni di bi gara yaa ka fa. Di tu na a dolo ti deegi a bini. To di zuɣu ka bɛ kana ni ti taai ti kamani binshɛɣu bini zu maa. Lala niriba maa yi bi labisi na na n-tɛha ku chɛ o. To m mi yi bi yɛra ka a mi di yɛra ni ti dee yi ti zuɣu shɛli ka a gari mi. Amaa a mi di yɛla di ti nyɛla dee o yɛn boli ma la yoli a kpaŋ a maŋ sɔŋ n kana ti yɛli shɛm. A bɔri ni lala niriba maa di labisi na bee nyini maŋmaŋ yɛn bɔri shili? N di ku bɔri shɛm nyɛla m bɔri ni a mi di yɛla dama niriba gara binchɛra o ku tooi gara jɛmbu. Bɛ bɔbi lala nyɛli ka ka a lee mi ŋun zuli ŋɔ? N mi ŋun zuli. Ŋun lee zuli? Afa Naasa. Afa Naasa. Ka m bɔhi a bɔri ni m boli o na ti deegi a bini ti a bee wula ka a bɔri o? Bɔ ka o zu? Naa, ni bɔri shɛm yaa, m bɔrimi ni a mi di yaa. Bɔyi bi labisi bini maa, Naawuni gaafara, to m bili ni lu yi sunsuuni. To ŋuna m-bi bɔri li, bɔ ka o zu ŋɔ? O kpuɣila bini. A bini? M biri ka o kpuɣi. Ka n yɛl o ni o labisi li na, ka o yɛli ni paati ŋun ku labisi li na. To di zuɣu ka yi bɔri ni a mi di yaa ni deei li. O a tooi deei li bee m-boli ŋɔ na ti deei li ka? Ku chɛl o ni deei li. O a tooi deei li. Ni deei li. Di ŋɔ di nyɛla ŋɔrim ka yi tɔɣi shɛli. Amaa a ni ti deei li ka m mini o zab duu. Din ka n yɛri ŋɔ maa, m bia ŋɔ bɔri zamazama. Dama a mi voting maa di chichira mi. To di zuɣu voting mi ti kanna ti ni bɔŋɔ ŋɔ tini m-bɔri suligu. A nya ni maa ni di luɣi kam ka di be. Di zuɣu n tiri ti beni kaman din be ŋɔ maa ka voting ti chichira mi ka a yɛn yiɣisi fitina. Dama a mini o yi kpe tab ni a yɛn malila ban yɛn bɔri a ni bɛ zabi pahi a zuɣu ka o gba mali ban yɛn zabiri pahi o zuɣu. Nim a nyɛ ka chaŋ yira. To di zuɣu m biri ka a di ti niŋ zabiri. A ni tooi deei li ŋɔ ŋuna. Di kee tɔɣ shɛli. To di pa taali. Di ŋɔ a ni tooi deei ŋɔ di kee tɔɣ shɛli. Shɛba ŋun bɛ. Magajiya. Oi, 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 oi. Baka po duu ŋɔ ni, magajiya. Hi? Dama kpɛrila duu ŋɔ ka yi. A yi wula kpɛra duu ŋɔ ni hal ti be duubili maa gbini. Oi, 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 oi. Bɛ pun yɛl a yɛla. Bɛ yɛl a yɛla. So n-yɛn nya a, magajiya. Bɛ pun yɛl a yɛla ni yɛl a niriba ni. N-ŋɔya a fo. Bɛ boli niri magajiya ka o ka ti. Ui! Ha! Ni yɛl a niriba ni. Ui! Afanasi. Ah, man ni mi ni chɛ m-bala. Ni yɛl a niriba ni. Zom Naawuni liri mini daashi, liri mini gbani. Zom Naawuni. Oi! Zom, zom Naawuni liri mini gbani. Liri mini gbani. Zom Naawuni. So. Oi! Zom Naawuni. To. Zom Naawuni. Liri mini gbani. Nyini ya liri a maŋ gbini. Ee, liri mini gbani. Nyini ya liri a maŋ gbini. Na. Oi! Jadu. Ee. A duu. N duu puuni. Ka a yoogi ka o ʒɛya. Kparila duu maa ka yi na nti kparigi duu maa n-nya magaʒia o ʒe n duu. Ka o daliri lee nyɛla wula ka o be a duu maa ni maa? Naa, o na dahili barika. Daliri shɛli din chaɣ n-nyɛ o lala nyabu ŋɔ maa, a ʒia m-be n duu maa ni. Misa kparigiya ka kpe maa ka o mini lala haʒia maa vara. Wato di ni tahi o na maa. Di ni tahi o duu maa ni na. Ni ka n kana ni n ti yɛla. Di pa taali. Ka tibili. Di pa taali. Eh, ni bolo yaa. To, na. Eh, ni bolo ka boli a gba ka laɣim ya ŋɔ nim maa. To. A gba yaa. To. To amaa yi kanna nyin ʒimi a ʒiya maa na. N wumya. A wumya bɛ bo? Naa ni ʒili. Domi a ti yɛn yɛli di ni yɛn wuhi A ʒiya ŋɔ ya ka di zuɣu ka o daa deei o daa nya ka kpe n duu maa ni maa ka lala ʒiya maa mi bi saɣiri maŋ zuɣu ka o mini li vara ka pala a yɛli ŋɔ ka ti bɔhi a ʒiya maa baa ka di kani a ni lebi ʒi ŋmarili a wumya bɛ bo di zuɣu chɛma n zaŋ bolo a wumya chɛma chɛma kulima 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 magaʒiya yɛltɔɣa bɔ n bala. Kuli kpari duu zaa ti kana ka a be di puuni a duu n-nyɛ li ka sa kpalingi ka a lee ku lɛbi. Salindubila, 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 a nini yɛn nya a noli ku toli. Salindubila, salindubila. Salindubila na nini yɛn nya o noli ku toli. Salindubila, salindubila, salindubila m ba na sam ni nya o noli ku toli. Salindubila, salindubila, salindubila sanda nini yɛn nya o noli ku toli. Salindubila. M bawulana, ya tiŋ naa ni ʒi ŋɔ na, a ku ti chɛ ka ni puɣi lu. Na puuri afa na sam. Na na na. Na puuri balima. Na na na. Na puuri ya buɣula na. Na bagaʒiya ni o nyaanga. Na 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 na. Na tiŋ na puuri ti yɔŋɔ zaaha. Nangban yin ni kana ni ti wum boli shɛli o ni boli ŋɔ maa. Alaafee ka n deei n laɣim ya ŋɔ maa. Na. Afa na sam n tima tibili ni di be ka sɔhi maa o sa kparila o duu ka ti kana ti kparigi duu maa kpe ka magaʒiya be o duu maa ni ka dabiɛm gbaagi o to o mi je ni o yɛli yɛtɔɣa maa ka di ti ʒɛm ni ya ŋɔ ti yaa pirin taba n kari doli taba ka zaŋ lala yɛtɔɣa maa na ti zaŋdi n zaŋ sɔŋ ma ka n yɛli ya di mali bukaata ni n laɣim yi zaa ka ŋuna afa naa sam ka o beni ka magaʒiya ka o beni ka n bɔhi magaʒiya a darili zali nyɛla dini ka a kpe duu maa ni o wuhimi o daliri maa na ka naa n bɔhi wula ka a sa niŋ kpe duu maa ni din nyɛ ni laɣim ya ŋɔ maa magaʒiya bɔ ka a sa bɔri afa naa sam duu ka wula ka a sa niŋ ka kpe di puuni to Ku tooi baŋ a mi afa naa sam sali zahinli zahinli ka yirigi bee o sali nyɛla ʒii ka kana ti yɛli yɛtɔɣ shɛli o ni yɛli afa naa sam yi shiri kpari o duu naa ka ti kana ti yooi duu maa ka m be duu maa man magaʒiya naa n suhuri noli Yɛlimi afa naa sam ni o yi ŋmari ʒiri ŋun baŋmi o ʒiri maa o ni yɛn ŋmari li n kpari yaɣ shɛli amaa kaman ŋun ʒiya. Afa naa sam. Naa. Magaʒiya ni di yɛla ni a yi ŋmari a ʒiri maa ka bi yɔra yɔri ni pa ŋun tooni ni n labi bɔha ni a mi a sili gbihibu neei ka di niŋ kaman zahinli bee a sa ku nyoomi ka o neei ka o ʒi a duu maa ni ni di bɔhima ka a gba yɛli a ni yɛli shɛm. To, naa, ŋun na di alibarika, m bi ŋmala ʒiri. N sa kparila duu maa ka yi naa n-ti kana kparigi duu maa. Ni kparigi duu ŋɔ saha shɛli ka kpe duu ŋɔ ni, n kpe duu ŋɔ ni ka o ʒɛla duu maa ni. O sa kuli ʒɛla zuɣusaa. Dini n-nyɛ dabiɛm gbaai ma ka n kabi yina nti fɔhi ʒiya ti yi yɛtɔɣili ŋɔ maa n ko ku tooi gbubi li. Dama a ku tooi kpari duu ka yi ka saafia be a sani naa ka a ti kana kparigi duu maa ka so be a duu maa ni. Dinzuɣu ni sa nya o saha shɛli maa, o ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, o ŋmarila ʒiri. Ni sa nya o ka dabiɛm gbaai ma ka n va ni n lɛbi koli ni m paai n suɣilo ni nya o ni nyari shɛli ŋɔ maa ni n lirimi o daashili. M bi chɛ ka so wum li, n lirimi o daashili. Naa, ka n ti yɛri li ka o yɛli ma ni ʒiri. Ka a lirila n daashili maa? A sabi ni n lirimi a daashili. A lirila n daashili maa? Hey, hey! Afa Nasima, a lirila n daashili maa? Magaʒiya, ʒini ma. Ʒini ma. A shiri liri bo ba? Hey, n je n je yɛtɔɣa. Afa Nasam. Naa. A yɛla na sa kpe a duu maa puuni o sa ʒiɛmi bee o? Tombo ni bɔhimi ka a yɛlli ti Duuma la Naawuni zuɣu. A wumya? Yɛlli ti Duuma la Naawuni ni bɔri shɛm. A za kpɛma, o za ku ʒili o ba ni o ma ni daa dɔɣ o shɛm bee yɛtɔɣ shɛli sa tib o mi. Naa, ŋun na daa O daa yɛlila ti Duuma la Naawuni zuɣu. Ŋun na daa alibarika naa. Yɛlimaŋli ni sa kpɛm ti nya o nyari shɛli maa, n sa bi lahi yul o pahi. Yim ka n sa ku lihi. Yim ka n sa ku yuli ka bi lahi yul o. Ba yɛm, yɛtɔɣa m-bala. Wato o bɔri o ma ni dɔɣi shɛm ka o sa ʒiɛ ŋɔ maa di nyɛ o leeli yɛm ka o nina fa ŋɔ maa ka chɛ o sana ti o lihi o pahi maga ʒiya yi tooi bo ka a niŋ la yɛtɔɣa maa ni doli shɛm ŋɔ di niŋ nyaɣisim pam sanda bɔraade tuɣila a mini naasam ka a zaŋ o kɔmpilɛn na ti tuma naa o naa daa alibarika ni afa naasam nyɛla tayiɣ kurili tayiɣ kurili tayiɣ jɛu to ka o zura ka bi zɔri Naawuni to Din nyɛ di ni, tayiɣ kurili n-nyɛ o ka o zura, ka bi lahi tom zɔri Naawuni pahira. Di zuɣu ka n daa zaŋ o yɛtɔɣa na ti yɛra, Ŋuni n-ʒiya ŋɔ? Munaafichi sheeje yoli dabili wɔbu. A! Ni de ni bɔhi shɛm ŋɔ maa yaa de sanda. N bɔhim ya, a mi o ni daa zaŋ ka a kana ti yɛli ma la, ya bɔ daa lee tuɣili ya? Naa, o mili. Afa naa Sam mili. O mili. N zuɣu ka yɛn ta yiɣi nyɛ o maa. Afa naa Sam. Naa. Naa mi binshɛɣu din daa tuɣili a mini o. To, naa, ŋun daa dahili barika. Din daa kuri chɛ ka n kparim duu ka yi nti kparigi duu maa ka chɛ ka magaʒia be n duu maa ni maa, dini tuɣili m mini sanda. Dini n-tuɣili a mini sanda? To zuŋɔ m bɔrila binshɛɣu din daa tuɣili a mini sanda ka tuɣili a mini magaʒia. Dini n-nyɛ dini? N sa yɛla yɛtɔɣ shɛli la. Ka daa ʒili na. N ʒili na. O zaŋ li ka sokam zaa sa nya. Tiŋ naa chaŋ zaŋ di. To o zaŋ zali ka sokam zaa sa nya. Salindubila, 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 a nini yɛn nya a noli ku toli. Salindubila, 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 na nini yɛn nya. Na ku yɛmili ka sokam zaa ha nya. Salindubila, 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 m ba na sam ni nya o noli ku toli. Oi, afa na sam. Naa. Ka a to ku gbubi a ʒia ŋɔ a duu ka gbihira, ka suhu ka ku mali suhudoo, ka a ʒia ŋɔ be a duu ka a doya gbihiri ka lihiri li. Nyin ŋuni? Nyin ŋuni? Sanda, a yɛn kanni. Bɛ kɔbu ŋɔ a biɛri walla. Ka ŋɔ ka yi gbibili ya ŋɔ ka bi bɔri ni m baŋ li. Naawuni n-nyɛ tayiɣ. Ka a mi nyɛ bo? Ka a nyɛ bo? Ka o nyɛ tayiɣ maa, ka a nyɛ bo? Zaa nyɛla tayiɣisi. Barawo. Barawo, Naawuni bɔha n noli be ka barawo. Barawo. A ka barika. Na suɣulo. N zuɣu sanda ka barika. Ka bini ŋɔ Ko afa sa afa afa naasam nyɛla tayiɣa. Ka a mi nyɛ barawo. Barawo. A ka barika. Ka bini ŋɔ kuli yina na ka di bi kana na yi gɔbi sani. Afa naasam. Naa. A yi ti wum ka Dagbaŋ kpam yɛn ni wɔbigu ni o tɔŋ. Naa. Wula baa. Yaan ti ba. Eh, ya yaan ti puuni. Sanda. Naa. Wɔbigu yi ti no tɔŋ Dagbaŋ li. Wula ka ti sɔŋ li maa? Tɔŋ lan bi lan bɔri li. Tɔŋ lan bi lan bɔri bo? Tɔŋ maa. Hali o bɔri li gbo ko nyaŋ. Di din kabisi. N gbo faa. Ɛɛ buɣulana. Wɔbigu yi ti no tɔŋ. A'a tɔŋ bura. Gbo faa. Zaɣ bura bura. Magaziya. Wɔbigu yi ti no tɔŋ. Magaziya. Di nurigira noli ye wɔbigu yi no tɔŋ. Tɔŋ bura. Gbo faa. Di saɣindimi. Limam bɛni. Assembly man. Wɔbigu yi no tɔŋ. Di ku lan bo n-yɛli yaha. Limam, wuya wɔbigu yi ti no tɔŋ Dagbanli. Tɔ, di ku nyɛ shɛm. Ŋuhi maa ka a kuli ŋuhi. Naawuni n-bɔhi ni ka yi ninvuɣ shɛb ŋɔ maa zaa tima maa. Naa Zobila! Naa, naa. Eh? N kpuɣimili naa. Oi, naa ni kpuɣimili naa. Salindubila, salindubila. Ni wula! Wula! Oi! Naa. Ni wula. Ni wula! Kai. Lama. Di ŋmanila di ni ni bahi niɣilingi. Kpuɣima, kpuɣima, kpuɣim na! Kpuɣima, kpuɣima. Oi. Yanim dahi barika. Kpuɣim na. Oi. Kpuɣim na. Kari su. A'a! Ni wula! Wula! Ni wula. Naa. Ni wula. N ku kpuɣi. Ni wula. Eh, n ku eh, Zaŋ bahi ku kpuɣi. Wula na! Ni wula! Wula na! Ti kpuɣi wula ka ku kpuɣi. A gba kpuɣi ma. Kpuɣi ma. Eh, wula na! Naa. Yi zi kpuɣi talimi. Tɔ. Ŋɔ dahili barika. Yanim tiŋgbana ti banim tiŋgbani. Wula dabiɛm ka a zɔri ka a gba niŋ. Naa. Ni wula. Naa. Oi, limam. Limam. Ni wula. Sansi ʒini ya. Eh? Hey, ʒini ya. Oi. Eh, ka lahi ʒibisi n-bala. Eh, ka lahi ʒibisi n-bala. Ka mi nyɛla ti tiŋgbani. Allahu akbar. Karibu ba lahi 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 nyɛla shɛli. Ba kula ʒini maa ka n yɛli a yi ka lahi ʒibisi n-nyɛli. N ŋɔya, naa tabila a nyɛ. Naa nyanko n-di m-pahi. Eh, ka nyanko n-di. Yɛn bɔrimi ni yi zaa lab ti teegi. Bɔ n-tuɣili m mina. Salichi. Ya bɔla ya tuɣili m mina. M bɔrimi ni yi teegi kaman ti daa nya tumo ka ti nini bi tiɣi tumo maa ni ʒi yɛtɔɣa shɛli maa na, dini n-di ti zaa ha zuɣu. M bɔrimi ni yi baŋ kaman salinduɣubil shɛli din yiɣi din chaŋ ka chɛ tumo maa ti yi di zaŋ li ti bɔri ŋɔ la zaa ha naan wum ti yi ŋɔ yɛlli. Di naan tooi daai ti yi ŋɔ yɛli maa zaa lu ka mɛli jirambiisanima ka boli ya mɔŋ ti li. Ya boli ya mɔŋ ti li. Di wuhimi ni kaman lala tuun so ŋun daa kana ti yɛl a yɛtɔɣa la, ka yɛn ni o daa yɛli n-gbala o yɛtɔɣ shɛli o ni daa ʒi maa na yɛlimaŋli n-daa nyɛ li. Dini n-nyɛ dini, ti Naawuni suhubo bi zooi, ti bi zooi Naawuni suhubo, ti mi bi zɔri tab nambɔɣu, ti yi ŋɔ kpamba mi ti ka aadalichi ni tiŋgbani maa ni. Di zuɣu ti yi ti beni ka yɛli a ti ŋɔ maa be tiŋgbani ni, di kani ka tiŋgbani maa ka bɛ nya niɣima. Hal yi nya li di ku kun ya bukaata. Dini m-paai ti zuŋɔ maa.